Mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi mơthưr kơ rĭm pô, rĭm tring, rĭm kwar ta ƀuh ră anai lĕ kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui, mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang mơi ƀuh lu hơdră kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala anai. Anŭn tơlơi rŭng răng lu mơnuih dŏ đing, lĕ lu mơnuih dŏ huĭ kơ ƀlơ̆ng bơngăt kơ hiư̆m pă kơ tơlơi truh kơ mơni mơnăp. Yua anŭn tơlơi truh kơ mơni mơnăp, ayŏng adơi mĕt wa, hăng tơlơi ta dŏ čang rơmang, hăng tui duah tui sem. Tui ih ƀuh laih, tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai, hiư̆m pă, ñu plư mơnuih ƀuôn sang Đêga ta. Laih tơm čŭt pơkah phung tơdruă. Anŭn hă anai ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu thâo nao ngă ôh. Tơlơi đaŏ ñu pơkah brơi mơ̆n. Ayŏng adơi ñu pơkah brơi, amĭ ama ñu pơkah brơi mơ̆n. Yua čơwei, ta ƀuh kơ ñu pơkah. Pơhmutu, ană sang pô, ană biă ta nao dŏ bơnai ƀuôn ataih, plei kơpui. Păt klĕ ngui, sang anŏ amĭ ama gơ̆, ơi yă gơ̆. Khŏm tơña hrăm ar mơ̆n. Laih tơm lăm dŏ. Ƀơi lĕ ayŏng adơi plei pla dŏ sa krư̆ dŏ đa hlâo, đa krư̆ Nam Hà, đa krư̆ Xuân Phước, đa krư̆ Phú Yên, đa krư̆ Thanh Hóa. Lu anih ñu krư̆ mơkăn dơ̆ng. Samơ̆ truh ră anai ñu kiăng mă kơ lĕ abih bang. Kiăng ñu krư̆ dơ̆ng. Yua kơ, yua ƀing anŭn lĕ ƀu mŭt hội kơ ñu ôh. Anŭn anai ană ƀuôn sang ta ană anai mĕt wa, ƀu pĭt ôh bang ôh. Đuaĭ Kampuchia, Kampuchia ƀu kiăng, đuaĭ Thái ƀu hmâo ngăn. Pơtô anai jing đa djai pơ ƀuôn sang, đa djai pơ tlê, đa djai pơ čư̆ ih ta. Ngă hma ñu ngă mă, ngă hma mơ̆n, mĕt wa. Anŭn anai hmâo tơlơi mơhing kơ tơlơi ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta brơi kơ mơi. Kiăng mơtă mơtăn kơ abih bang ană ƀuôn sang Đêga ta. Brơi kơ ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă, sa thâo hiăp kơdơ̆ng tơlơi Yuan. Anăm brơi Yuan ñu mă kơ ta ôh. Tơdah ñu mă ta, lăm sa čô ñu mă, brơi nao abih sang. Tơdah ñu mă dua čô, 10 čô ñu nao brơi nao abih plơi, nao pơ ủy ban nao dŏng pơ xã ñu anŭn, pơ huyện ñu anŭn. Anăm brơi ñu mơdjai kơ ta ôh, ñu ană ƀuôn sang. Yua kơ ră anai ană ƀuôn sang dŏ đing, dŏ huĭ. Yua tơdah ta yua ră mơ̆t sang ta ñu đing lĕ abih bang bruă hơdră kơ ñu, thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi ñu jing. Ñu pơmĭn lĕ bang kơ Mi, čang kơ Thái yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi dưi, tơlơi găl kơ ană ƀuôn sang ta pô. Anŭn lu mơnuih tơña ră mơi hơpin kiăng, hơpin kiăng, mơi ngă yơh anai, mơi nao yơh anai, mơi pơkơdơ̆ng yơh anai. Kiăng. Tơlơi kiăng ayŏng adơi mĕt wa. Ră mă bruă kiăng tơ hơdră hăng tơlơi phiăn. Anŭn hơdră tơlơi phiăn ƀu djơ̆ lĕ ih ngă, ƀôdah ƀu djơ̆ ih mŭt tơpul ñu ôh. Ñu či pap brơi ih ƀu hmâo. Ñu či prai ih, khă dah ih mŭt tơpul ñu ñu mơdjai mơ̆n, ih ƀu mŭt tơpul ñu ñu mơdjai mơ̆n. Anŭn ih ƀuh blan anai. Phrâo dua tlâo hrơi wơ̆t jŭ anai yơh. Hmâo dŭm pluh čô. Ih ƀuh. Pơ ta pơmĭn lăng yơh. Mă tơgơ̆ anai hiư̆m pă. Brơi hoạt động công chúng. Brơi pơhiăp ƀơi anăp ană ƀuôn sang, anăm hmư̆ ôh hiăp ƀing mă lư ñu lĕ. Anăm hmư̆ ôh hiăp mă sơn, anăm hmư̆ ôh hiăp ih non. Lĕ lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, ñu lĕ ƀing pơthai, ƀing ƀlŏr, ƀing hmâo bruă ñu lĕ. Ih ƀuh. Yua anŭn ta pơmĭn yua hơget ñu huĭ pơmă kơ tơlơi pơhiăp ayŏng adơi plei pla dŏ čơrĭt ngao. Yua dah lĕ abih bang bruă ñu huĭ. Mơi hmâo tơlơi găl. Phŭn tơlơi dưi hăng tơlơi ñu ngă sat. Yuan pia, pơhiăp Yuan ñu lĕ lĕ bằng chứng sống. Yuan anŭn kơ̆t mơi hiăp, kơ̆t mơi tlĕ, mơi hmâo rup, hmâo anăn. Hmâo xã, hmâo huyện, hmâo tỉnh. Anŭn mơi pơhiăp, mơi ƀuh. Tui kâo pô ñu krư̆ mơ̆n. Pluh dŭm thŭn. Đa lĕ ayŏng adơi ta ƀing bruă truh đa 5 thŭn, đa 7 thŭn, đa 21 thŭn, đa 8 thŭn. Đa krư̆ laih. Ñu krư̆ dơ̆ng. Ih ƀuh. Kơ ƀu đih hơdip ƀu đuaĭ. Anŭn ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, ƀing glĕ kơ ñu, ñu glĕ hiư̆m pă, ñu brơi ƀing anŭn phat, dŏng công chúng mơ̆ yôm tâo djăp plơi. Mơtă kăn ƀing pơthai hmâo bruă ôh ñu lĕ. Ih ƀuh. Yua pơthai hơget hmâo bruă. Samơ̆ yua hơget thâo lĕ ƀing pơthai anai ƀu hmâo bruă hơget ñu huĭ. Mĕt wa. Jing ñu huĭ ñu lăng hmâo tơlơi găl jing. Jing quốc tế ƀơ̆ng tơlơi pơhiăp mơi jing. Anŭn hă anai ană ƀuôn sang ta rŭng răng pơmă, ană plei pla ta wơ̆t hăng Yuan hă anai, Yuan hiư̆m gŏ hiư̆m plư. Anai ană ƀuôn sang ta ƀu hmư̆ hiăp kơ ñu ôh. Yua hơget lĕ, či ƀai ană ƀuôn sang ta ƀu hmư̆ hiăp kơ ñu. Yua dah ñu hiăp phara, ñu ngă phara. Ih đĭ tơkrah lan ñu mă mơ̆n. Ih anai ngă hma čong hma ñu mă krư̆ mơ̆n. Či ană ƀuôn sang ta hmư̆ lĕ. Ih ƀuh. Pơ kiăng ta ñu hiăp dân do nước mạnh anai ñu lĕ. Yua dân yua nước mạnh pah mơ̆. Kơ brơi kơ ngă hma kơ hmâo, anai yơh. Pơ kơ đĭ dêh mă dêh mơ̆. Lĕ ngă hma kơ mă ngă hma, ti hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn mĕt wa. Hơdră mơ̆ng Tô Lâm, ñu djă bruă anai lĕ ñu kiăng prai. Lu mơnuih lĕ, Phú Trọng lĕ sat lah. Nguyễn Tấn Dũng lĕ sat lah, hmâo abih bang ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hiam ôh, Yuan lĕ hmâo pô hiam ôh. Yua anŭn anai hă anai lĕ ñu rŭng ñu hiam plư djăp anih ñu tŏh prăk anai ƀu. Tơm ƀing glĕ mơ̆ng Thái anai đa ñu ngă pơ sang đa ƀu. Yua kơ đưm đă ră hlâo dih ñu ƀu ngă pơ sang. Samơ̆ truh ră anai lĕ ñu ngă pơ sang ƀing tơm dŏ čơkrư̆. Tơm dŏ mơ̆ng sang Thái, ñu păt glĕ, čar Thái anai păt glĕ pơ Việt Nam ñu djru brơi. Djru prăk đa, ngă pơ sang ñu lĕ. Ƀu hmâo mơ̆ ñu djă ka tin ôh, đưm đă ră hlâo dih ñu lơ ƀơ̆k lĕ ñu lĕ. Ñu djă ka tin, nghe lời những người kẻ xấu ñu lĕ, ở Thái Lan hoặc ở Mỹ, tơl ñu lĕ. Samơ̆ ih ƀuh laih mĕt wa, či ƀai Việt Nam, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rŭng, bruă anŭn ñu či mơ̆t lĕ dih. Găl kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Tui kơ kâo pô lu ayŏng adơi đăm dah đĭ, mơi mơ̆ pơdah đôč đač ôh. Yua dah mơi thâo hơdră ñu ngă. Ƀu djơ̆ mơi pơhiăp, mơi ƀơi anai lui ƀơi anai mơi pơhiăp lĕ mơi hmâo hră biên bản. Lĕ ta wơ̆t pơhiăp pơmĭt ƀing kơpul tŭ mă bruă ƀing UN. Tui pơ Mi dih hă anai ih ƀuh mơ̆, tui kơ tơpul mă čăm, ƀuh yơh. Tơm rup ayŏng adơi plơi pla dŏ čơkrư̆ dơ̆ng, hăng tơlơi nao phỏng vấn, nao mơdah ƀơi anăp ƀing UN Liên Quốc. Lĕ tơ Y Duen Buôn Dap, lĕ tơm pơđung rup, djă rup, nao pơ anih văn phòng tơm pơkŏ mơnuih dŏ sang krư̆, tơm pơkŏ mơnuih ñu mơdjai sang krư̆ mơnă, lĕ tơm mơnuih ñu kiă kriê hă anai, lĕ tơm mơnuih dŏ pơ Thái. Ƀing arăng hmâo hră sosial. Ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ kơnuk kơna Việt Nam hă anai lĕ ñu yua thiên đàng. Tơlơi đĭ piar, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, ƀu hmâo tơlơi tơnap tap ôh, tơlơi mơak ai ñu Việt Nam hă anai. Samơ̆ tơlơi mơak ñu anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi mơak ñu anai lĕ jing hmâo tơlơi rŭng kơ ñu. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah. Abih bang bruă ih anăm đing, anăm rŭng răng ôh. Ƀơi ñu hil, bruă anŭn ñu hmâo sĭt tơpul, ta hơdăm. Ta hơdăm lĕ ñu kĕ ƀơi sum lĕ ñu ƀu kơ, ih ta ƀu kơ ta lĕ ñu. Ta ƀu thâo mưn ôh, tơm kĕ. Samơ̆ tơdah ñu kĕ ƀơi klĭ ta mưn yơh. Ta rŭng ta kuač yơh. Anai hmâo phara lăm mơ̆. Bruă kơ ta hiăp, bruă kơ ta ngă ñu hil, ñu rŭng. Yua anŭn bruă sĭt. Bruă tơlơi dưi. Djơ̆ klĭ ñu laih. Anŭn mơ̆ mơtam mơtam abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai pơ anăp ih thâo. Ñu tuh ling kơhan ƀing mơ̆ng miền Bắc. Nao wai pơ anih lŏn čar Dêga ta pô. Hlơi hyu čuă ngui, hlơi tơbiă hyu. Ñu wai hai ƀôn ta ƀôn, ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip. Anăm pơmĭn ôh đa lĕ nao mă bruă Bình Dương, ñu tlaih, đa mă bruă Arab Saudi ñu tlaih mơ̆. Kiăng ih tơbiă hyu, kiăng mơ̆ng ñu mơdjai tih. Anŭn hrơi anăm brơi brơi anăm dih ih ƀuh laih, hlâo dih. Mă ih kơ anai, lĕ tơ̆ng kơring Dak Lak Ƀuôn Hô. Lĕ tơ̆ng mă Rơmah Blô, mă Yuih kơ. Lĕ tơ̆ng ñeng, ih ƀuh. Krư̆ kơ mơ̆ dua wơ̆t laih. Lĕ tơ̆ng mă Pă Čul, mă Buč, ih ƀuh yơh. Ñu taih, ñu mă kơ lĕ mă 2 mông, 3 mông kuah ñu mă. Mă mông kơnăl, mă yua lĕ hmư̆ pơhiăp. Yua lĕ thâo, kơ tơm dah rup, tơlơi hiăp ƀing lăng video ƀing mơ̆ng Thái. Lĕ tơ̆ng hiăp nao ƀing pơ Thái nao mơ̆, ñu lĕ, yua anŭn ñu mă tuyên truyền, ƀu hmư̆ hiăp kơ ñu. Anŭn tơdah ta ƀuh abih bang bruă, brơi ñu hmâo tơlơi dưi. Tơdah ñu hiăp, hiam klă ñu hiăp, anai ñu ană ƀôn sang mă kiăng, ƀu kiăng ôh hmư̆ čar rơngiao, hmư̆ hiăp kơ ñu đôč yơh. Samơ̆ hiăp kơ ñu lĕ, ƀu ƀuh hơdip ană ƀôn sang. Hiăp kơ ñu lĕ kiăng ƀơ̆ng lŏn, sĭ mơnuih ƀôn sang, čăm piêng mă krư̆ ñu ngă ană ƀôn sang. Anŭn ană ƀôn sang anăm hmâo tơlơi hơdip. Lĕ tơ̆ng kơ mơ̆ mơtam mơtam, abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ih thâo prăp mĕt, kơ pran jua tơ ih, lĕ tơ̆ng tơ pơdai brơi tơ tơ ih. Pla nŏng nŏ anŭn, ƀing anăm ih anăm kơtưn ôh, pla kơphê, ƀôdah sầu riêng, ƀôdah tiu, kiăng mơdrŏng. Rơnŭk anai mơ̆ng anai pơ anăp, ană ƀôn sang Dêga ta hmâo tơlơi mơdrŏng. Yua hơget lĕ, arăng ƀu kiăng tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu, Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah pia nao hăng tơlơi, nao tơlơi cấm vận. Nao mơ̆ng tlam kuôn tram mĭn lĕ, lu mơnuih lĕ arăng blah hĭ Yuan, blah Yuan, arăng hmâo blah hĭ Yuan. Yuan lĕ ñu ƀu năng sang tơpă hăng arăng lu hăng arăng ôh, tơlơi phao kơtuang. Dram gơnam ñu, ta tơlơi sang ta, tơlơi tơ̆n trang sel đôč, dah rơdêh, rơdêh ñu tơ̆n trang, arăng blơi, arăng mơ̆n. Lĕ tơkăng mă blơi rơdêh arăng nao blah, ñu tui ñu blơi rơdêh Mi, nao blah Mi ñu tui, tui. Tơdah ñu blơi rơdêh Trung Quốc, ñu blah Trung Quốc ñu đuaĭ, ñu kăn đuaĭ. Yua anŭn abih bang bruă hơnai mơ̆ng mă mŏk hơnai arăng sĭ tơ arăng đe kăn tơm kŭn čip soh. Tơm dưi pơtuh, tơm ƀu dưi pơtuh. Tơm kơlô wang met dưi đuaĭ tơdah ñu blơi hạt nhân, ƀôdah bom anŭn, ñu kăn dưi lĕ mơ̆n. Arăng thâo abih bang. Yua anŭn hơnai lĕ ñu rŭng tăm yơh, ñu kơnơ̆ng ñu plư pơđar ană ƀôn sang đôč, hợp tác čar anai, hợp tác čar adih. Việt Nam hăng tơlơi đĭ biă lĕ, ƀu hmâo yua ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yit lĕ tăm tăn tơ anŭn. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi rĭm ƀôn sang.